enne kui ma isegi alustan , siis ma tunnen , et on vaja ära öelda see , et ma ei ole Reformierakonna valija , ma ei ole ise Reformierakonnas ja ma ei ole isegi mitte Reformierakonna koer . kuigi ma isegi ei tea , mida see tegelikult tähendab . aga mina olen Märt ja ma tahaksin teiega rääkida Savisaare protsessist . mitte see protsess , mis toimub Savisaarega üldises plaanis , vaid pigem see põnevussari , mis nüüd Tallinna TV-s 22. märtsil 2016 oma siis ilmavalgust nägi oma esimese episoodiga . ma tahaks sellest natukene rääkida . Nendes asjades , mis mind nagu häirivad ja nii . nii et , daamid ja härrad , see siin on Savisaare protsess . Bravo , bravo . ma olen vaadanud Savisaare protsessi 6 sekundit ja ma pean hakkama mölisema , sellepärast ekraanile ilmub kiri , et järgnevad sündmused on lavastuslik väljamõeldis ning seosed reaalse eluga on juhuslikud . mis on täielik vale . Edgar Savisaar mängib iseennast . Te võite öelda mulle , mida te tahate , lõputiitrites on ta nimi süüdistatav . Pealkiri on Savisaare protsess . Ta mängib iseennast . Ta mängib Edgar Savisaart , keda kaapo süüdistab korruptsioonis , mis on ka fakt tõsielust . nii , kuidas te saate öelda , et seos reaalse eluga on juhuslik , kui see on tegelikult 100% tahtlik ? Selle asemel peaks see tiiter ütlema , et järgnevad sündmused baseeruvad tõsielul , kuid sisaldavad endas fiktiivseid nüansse . Kallis stsenarist , režissöör , miks ma pean teie tööd tegema praegu ? Savisaare protsess. Esimene osa algab sellega, et Edgar Savisaar istub laua taga, vahib aknast välja ja joob kohvi. Või noh, tegelikult ta ei joo kohvi, sest et tema tass on ilmselgelt tühi ja näitleja meisterlikkusest on näha, et tegelikult ei joo. Kuid pärast seda, kui ta on 3. korda kohvi rüübanud mängult, avab Savisaar kapo peadirektori doktoritöö. Hoolimata sellest, et selle eelmises kaadris tegelikult juba laua peal lahti. Kui Savisaar on lõpuks aru saanud, et tema tass on terve aja tühi olnud, paneb ta selle käest ära ja me näeme, et lauale on asetatud ka Kafka raamat. Mis tähendab seda, et nii Kafka raamat kui ka doktoritöö on tegelikult 2 mõttetut sümbolit. Pärast seda, kui meil on näidatud sügavmõttelist sõitu Tallinna tänavatel, näeme, et keegi laob rahapakke musta kilekotti. Nüüd pange kindlasti tähele, et tegu on Eesti kroonidega ja jätke see endale kindlasti meelde. Pärast seda, kui mees on raha ära viinud, helistab ta telefoniga aastasse 1995 ja annab teada, et ülesanne on täidetud. Tõsiselt ka, vaadake seda ruumi. Uks on täiesti iidne, värv koorub. Seina ääres on 2 vana klapptooli, nõukogude aegne kapisektsioon, vana kirjutuslaud, kus peal on lamp ja lauatelefon, mida ei ole rohkem kui 15 aastat ükski inimene isegi enam näinud. See tegevus peab toimuma minevikus, igatahes. Meile tehakse põhjalikult selgeks, kes on Edgar Savisaar. Ja kuna toimik on lõpetamata, kirjutab ametnik sinna käsitsi sisse. Käsitsi. Sellest stseeniga saame me aru, et ilmselt on tegu kapoga, kuna ametnik kirjutab ka läbiotsimisele alla. Me jutustame teile loo ühest kohtuasjast, mille varjatud külgedest ei teaks inimesed muidu midagi. Oot. 6. sekundil öeldakse meile seda, et selles teoses on kõik põhimõtteliselt välja mõeldis. Ja 3.30 öeldakse meile seda, et nüüd räägitakse meil ühe kohtuprotsessi varjukülgedest, sellepärast, et muidu ei saaks inimesed sellest mitte kunagi teada. Te 3 minutit tagasi just ütlesite, et kõik, mis siin aset leiab, on fiktsioon, see ei ole päris, siis miks te ehitate nüüd sellist müstikat ülesse? Noh, see on täiesti ebaloogiline. Järgmises stseenis näeme me seda, kuidas Keskerakonna taustaga režissöör on üritanud kaapot bandiitidena kujutada. Miks peaks kaapo politseinik sihtkohta sõitmisel kandma maski? Miks ta ei tõmba maski pähe enne autost välja minemist? See on täiesti ebaloogiline. Paljude üllatuseks tuli Savisaar tagasi ka suurte poliitikasse. See oli tema vastaste jaoks halb üllatus. Väga halb üllatus. Tuli käivitada plaan B. Meile öeldakse selgelt praegu seda, et kaapo korruptsioonisüüdistus oli plaan B.
Aga mis asi see plaan A oli? No, ma kohe seletan. Plaan A ei olnud mitte midagi muud kui lihasööjabakter. Savisaare protsess mängib jumala selgelt sellele, et plaan A oli Savisaar tappa lihasööjabakteriga. Ja seda tegid ei keegi muu kui õige poliitika teostajad, ehk siis Reformierakond. Aga siin on nüüd error. Tapmine ei õnnestunud ja siis plaan B on kaapo korruptsiooni süüdistus. Kas tavaliselt ei ole niimoodi, et plaan B on just nimelt see radikaalsem lahendus? Õnneks jõuab kaapo väga õigel ajal hundisilmale, kuna Edgar hakkab just lahkuma kuskile. Ja oodake, tegelikult kui te nüüd lähedalt vaatate, siis see ei ole isegi Edgar. See on fucking dublant. Kuulge mendi, teid on petetud, päriselt. Meile näidatakse, kuidas kaapo agendid otsivad Edgari maja läbi ja... Mida vittu? Okei, ma saan aru. Meile üritatakse näidata, et kaapo agendid on ebaadekvaatsed lambad. Ja nad on oma ülesannetes siis nagu täiesti saamatud. Okei, ma saan aru. Ainult üks probleem. Nii, kallid stenaristid ja kallid režissöör. Vaadake, kui te teete antagonisti, kes antud kontekstis on kaapo, siis antagonist peab olema väga adekvaatne ja väga tugev. Miks, te küsite, sellepärast, et me saaksime Edgarile, kes on selles antud kontekstis siis protagonist, et me saaksime Edgarile tunda kaasa. Aga me ei tee seda praegu, sellepärast, et see kõik on nii naeruväärne. Et lihtsalt istub ja siis mingisugused karilambaid lihtsalt, ma ei tea, pillevad oma kuradi relvi maha ja teevad karuga selfisid. Ja see on sit dramaturgia, kallikesed, eks? Ja see ei ole veel kõik, tähendab, lugege nüüd seda protokolli teksti. Lugege seda. Kahtlane kollane märkmepaber märkega, märkmepaber. Kahtlane valge paberileht tekstiga, homme pean poest ostma piima. Sula raha, must metallis karp, mõõtmetega 20 cm korda 6 cm, 1 cm, teine SM. Must kummi nui, reha ja ämber, 7 patti ja 4 tekki, siidi sukad, samovar, võid ja muna, toorest pekki, laua kell ja vildi paar. Kelle arvates see naljakas on? No jah. Keskajal oli ju vapse pekkis. Siis peideti ju kogu kuradi varandus maale. Ja pärast pidi kõik selle üles kaevama. Aga no tänapäeval on eriti lihtne. Kõik on mälupulgal. Ja kui pulk ei mäleta, siis... Paneks sa mäletama. Saite aru, jah? Et kui mälupulk ei mäleta, siis saab teha nii, et mäletab. Ehk siis mälupulga peale saab siis andmeid panna. See on väga hea vihje sellele, et mälupulga peale pannakse nagu vale informatsiooni, et inimest süüdi lavastada. Vau! Ma vaadates seda eelnevat osa, kallid stsenaristid, ma olen üllatunud, et te suutite sellise asja isegi välja mõelda. Muidugi terve ülejäänud stseen või see dialoog, pigem see dialoog on täielik sitt. Nagu selles mõttes, miks seal keskajast räägiti? Täiesti tühja koha pealt jumala lampi. No jah, ega siin keskajal oli puhta halb. Miks terve see dialoog oleks võinud olla väga lihtne? Kuule, me leidsime paar mälupulka. Ma arvan, et seal peal on infot. Ja kui ei ole, siis alati saab ju panna. Kõik. Ning järsku näidatakse meile mingisugust meest. Mingi täiesti võõras mees. Meile ei öelda, kes ta on. Meile ei öelda, miks ta raamatukogus valjult omaette räägib. Meile ei öelda mitte midagi. Kes ta on? Miks ta seal on? Miks teda näidatakse? Palun informeerige vaatajat. Ja nagu sellest veel vähe oleks, siis nüüd on mul veel tunne, et ma olen kanalid kogemata vahetanud. Sest et ekraanil on kaks timukat ülikondades, kes esitavad null dialoogi ja siis lähevad läbi bastioni käikude kohtusaali. Kui meile tutvustatakse, kes need timukad tegelikult on, siis on täiesti arusaadav, et see on läbi kukkunud katse olla naljakas. Lõpuks liigub sari edasi kohtusaali ja me näeme, et kohtusaali astuvad kõik need harrastusnäitlejad, kes olid nõus ennast selle õudse projektiga tegelikult siduma. Ja nagu me näeme, seal on Edgar Savisaar, seekord siis päris, mitte dublant. Mingil väga kummalisel põhjusel kujutatakse Edgar Savisaare kaitsjat täieliku ja absoluutse friigina. No vaadake teda! Lugupeetud kohus, me tõestame
kõikide kohtumenetluses olevate süüdistuste alusetust igas episoodis. Mul on selline tunne, et Ahti Pudersel on liiga kaua töötanud raadios. Sellepärast, et ta räägib selles stseenis, nagu ta oleks raadios. Kaitsja tõuseb püsti ja hakkab rääkima. Antud käsitlus on siiski väga pauside rohke ja pean tõdema, et üsna häiriv on kuulata sellist monoloogi, kui nii pikad ja imelikud pausid on selles tekstis. No, fuck Kofreis, no miks? Ning tema vastane prokurör on otse loomulikult täielik bimbo. Kui te nüüd mõtlete, et miks prokuröri kujutatakse sellise bimbona, siis sellepärast, et ta on naine. Mm-hmm. Kuid oodake. Seksism on siin alles algamas. Palun istuda. No, te juba istute väga hea. Nigu nii lähete pikaks ajaks istuma. Mida? Otse loomulikult tehakse meile ka kohe selgeks, kes on kohtunik. Mõistab süüdi alati põhjusel, et põeb kroonilist depressiooni tülide tõttu abikaasaga. Täiesti perses! Ma ei ole nagu see inimene, kes naljalt räägib stereotüüpide kinnistamisest, aga see praegu, meile tuuakse sassis peaga kohtunik, kes on põhimõtteliselt mingisugune kibestunud vanamutt, kes mõistab inimesi süüdi sellepärast, et ta tülitseb kodus abikaasaga ja on sellepärast sügavas depressioonis. Kas on võimalik veel suuremat šovinismi panna telekraanile kui see või? Täiesti perses! Sorry, kogu see stseen on nii loll, et isegi Edgari saatja naerab. Mingisugusel väga kummalisel põhjusel arvatakse, et vaataja peaks nüüd jälle nägema timukate omavahelist dialoogi. Kuid kogu see jutt on täiesti mõttetu. Ja siis ühel hetkel öeldakse seda. Tule aga, kui sa kinga saad, mida sa tegema hakkad? Ma lähen Süüriasse. Seal saab iga päev päid maha võtta. Mida vittu? Me oleme taas kohtusaalis, kus prokurör teeb oma avakõne. Süüdistame kohtualust mitmes kuriteo episoodis, mille ülekordamist siin kohal ma ei pea vajalikuks, sellepärast, et me oleme oma kahtlustused juba ajakirjanduses esitanud. Päriselt ka või? Ma saan aru, mida siin üritatakse selle ütlusega teha. See ütlus peaks mängima vaatajate emotsioonidega. Sellepärast, et just kui nagu ajakirjanduses lahmiti Savisaar nagu süüdlaseks, aga tava inimene nagu päris täpselt ei teadnud, et mille alusel. Ja siis nagu läbi selle, et me oleme juba ajakirjanduses oma süüdistused teinud, siis läbi selle üritatakse siis vaatajas esile tuua kaastunnet Edgari vastu. Aga vaadake, kahjuks on siin see probleem, et mitte keegi ei räägi kohtus niimoodi. Ja see fakt ainu üksi tõmbab tervel stseenil Matti jalgealt ära lihtsalt, täiesti julmalt. Ja siis lisaks sellele lisab prokurör täiesti alusetu süüdistuse. Muuhulgas on meil alust arvata, et ta on Venemaa mõjuagent. Ja siis see sitt. Kui teie arvate, et te olete puhas nagu prillikivi, siis ei tea, miks ajalehes Postimees 2010. Aastal nimetati teid Venemaa mõjuagendiks. Ma juba ütlesin, antagonist peab olema adekvaatne. Ja nüüd on kätte jõudnud aeg, kus Edgar Savisaar peab monoloogi. See tundub nagu oleks tegu House of Cardsi järele tegemisega, kuna ta vaatab otse kaamerasse, aga see on täiesti ilmselge, et tegelikult teeb Edgar seda täiesti kogemata. Ja kui te küsite, miks see on ilmselge, sest et kui te hoolega vaatate, siis te näete, et Edgar loeb oma teksti vahepeal lausa laua pealt maha. Ja jälle näidatakse meile seda imelikku võõrast meest. Kes ta on? Teie dramaturgia ei ole piisavalt hea, et suudaksite vaatajates pinevust tekitada. Selle asemel oleme me lihtsalt täielikus segaduses. Ja miks sa valjult kommenteerid, kes see dramatakogu? Kas sa oled uurija? Kes sa oled? Kas ta peaks olema see õige vaataja, kes küsib nagu kogu aeg küsimusi või? Või kes ta on? Palun, kallid stsenaristid, kallis režissör, antke palun tegelasele identiteet.
Kuid kelle plaan see on ja mis on selle eesmärk? Reformierakond võitis, Keskerakond kaotas. Oh, kui kaval lahendus! Küsitakse, et kelle plaan see oli ja siis kohe mainitakse Reformierakonda. Täiesti andetu fucking režiiraisk. Kui me läheme tagasi kohtusaali, siis me näeme, et Edgar Savisaar räägib ikka veel. Tõsiselt, vaadake, isegi tema saatjal on igav. No, vaadake teda. Ja me näeme kohe uuesti seda inimest, kuigi me ei tea, kes ta tegelikult on. Ma ei saa aru, kas te unustasite mingisuguse stseeni filmide või? Selle stseeni, mis nagu seletaks, kellega on tegu. Igatahes. Ta kõnnib ümber puu, sest et iga normaalne inimene kõnnib ümber puu, kui ta mõtleb. Aga millegi pärast ei küsi enam ise küsimusi, vaid selle asemel on tema peas hoopis Tõnu Mikiveri hääl, kes küsib küsimusi. Ja nüüd näeme me ülejäänud kasutuid tegelasi, timukaid, kes tegelevad täpselt samamoodi küsimuste küsimisega. Ma ei saa aru, miks meil on vaja 4 inimest, kes räägivad sellest Savisaare protsessist. Piisab Tõnu Mikiveri häälest. Meil ei ole vaja lisaks sellele ühte kiilakat täiesti võõrast inimest kusagil raamatukokku lehti lugema. Ja meil ei ole vaja 2 timukat, kes seda lahkavad. Piisab ühest. Kui te ehitate üles sellise natukene justkui dokumentaalse fiktsiooni, siis piisab sellest Tõnu Mikiveri hääles. Meil ei ole vaja lisada mingisugust 2 sümboolset timukat ja ühte mingisugust kiilakat võõrast inimest, kes selle teemal ka arutlevad. Piisab Tõnu Mikiverist, noh. Me liigume tagasi kohtusaali, kus kohtunik tahab kuulda prokuröri süüdistust. Kuid selle asemel esitab prokurör hoopis rumalaid lisaküsimusi, millel on väga lihtne eesmärk. Prokuröri kui tegelas kuju naeruvääristamine. Miks on teie kodus hundisilmal kaamerad? Kuidas see oluline on? Ja miks oli teie kodus kumminui? Ja kuidas see oluline on? Ma olen kuulnud, et kõige omapärasem riist, mida on kasutatud inimese ründamiseks, on tegelikult külmutatud ora. Külmutatud orav. Täiesti putsis. See... Kõrvalmaja laua alt mänguasjade kastist leiti terve pakk. Eesti kroone. Kas need on nüüd need samad Eesti kroonid, mis nagu alguses mees mustas viis hundisilmale või? Kas see on siis nagu mingi hästi kaval konspiratsioon, et kapo smugeldas hundi silmale Eesti kroone, et neid saaks kohtus kapo vastu kasutada? See ei ole loogiline. Ja siis järsku hakkavad 2 meest pimedas vaatama videot Edgarist ning ma ei tee nalja. Nad vaatavad 2 pimedas intervjuud Linnar Priimäega. 2 meest istuvad pimedas ja vaatavad Linnar Priimäega intervjuud. Ma... Kas Priimä vaatamine on seadusega keelatud või? Ma ei saa aru, mis kuradi dramaturg ja see on selline raisk. Pärast seda kummalist öökino kõrvalepõiget oleme me taas kohtusaalis, kus friigist kaitsja teeb maailma kõige dramaatilisema peapöörde. Küsimused prokurörile. Miks ta niimoodi pead pöörab? Fucking ahti puudersel, no. Mul oleks mõned küsimused prokurörile. Küsimused prokurörile. Ja vabandus, kas ma magasin midagi maha või? Sest et täiesti lambist lükkab friik gaasi täiega põhja ja lihtsalt hakkab prokuröri peale karjuma. Varjate neid tõendeid, mille alusel te kohtualus süüdistate. Te olete 2 seda asja uurinud. Siin advokaat eksib. Menetlus on kestnud juba 5 Ja miks mina? Te vist peate mind lolliks, eks? Ma olen täiesti kindel, et tegelikult tegi kas näitleja või siis stsenarist vea ja ta kirjutas 2 ja
ja pärast siis, kui kõik võtted olid tehtud ja siis, kui Tõnu Mikiver läks peale lugema, siis keegi ütles, kuule, aga see ei ole 2 aastat, see on 5 aastat. Ja siis, kuna ei olnud raha enam uuesti seda asja shootida, siis nad lihtsalt postis ja ütlesid Tõnule, et kuule, ole hea, ütle peale, et ta eksib, et tegelikult oli 5 aastat. See on nii laisalt tehtud film, et mul hakkab lihtsalt fucking halb. No. See on nii õudne sit. Daamid ja härrad, nüüd on see hetk. Nüüd juhtub selline asi. Kohtualuse advokaat pean lugema ajalehtedes seda, mille alusel te kohtualus süüdistate. Ma olen noor naine ja kõik lihtsalt tulevad ja küsivad ja kiusavad. Aga teate, mis ma ei jõua enam? Ma tahan lihtsalt elada. See on nii räigelt seksistlik stseen, et see on lihtsalt täiesti putsis. Nagu, mida vittu, sorry, siin kohal lendab praegu julmalt nii regissööri kui ka scenaristile. Minge vittu, mida te teete, kas teil on mingisugune, kas te endas peate lugu, kui te kirjutate sisse sellise karakteri? Kas te olete peast segased, mis asi see on, mida te teete, ha? Ma saan aru, te teete propaganda filmi ja teile Tallinna TV pritsib teile raha olnud teha ja tore on olla, mitte ühtegi normaalselt, kuradi näitle, professionaali ei saa, sest nad ei taha tulla, sest see, mis te teete, on propaganda sitt. Ja siis te võtate mingisugused inimesed, kes ei olegi professionaalsed näitlejad, mis ei ole halb, aga point on selles, te panete nad mängima sellist rolli. No, mida vittu, kes te olete, et te lubate endale sellist asja? See on kõige räigem, kuradi šovinistlikum lähenemine sellele stseenile, mis üldse kurat võimalik on. Kuidas saab naine kaitsta ennast sellega, et ta on noor naine? Kas te olete peast segased? Kas te olete kunagi enne kirjutanud senaariumit? Regissör, kas sa oled kunagi mõelnud selle peale, et võibolla seda ei tohiks niimoodi lahendada? Kas sa oled debiil või? Täiesti putsis, kuidas saab siukest asja teha? Kuidas saab siukest asja eetrisse lasta? Vittu ei taha minna või? Kullakene, rahune maha. Me kõik teame, et siin on vastu tahtmis sellesse tanki pistetud. Soovite ehk ma pakun teile 4 senti konjakit? Loomulikult, paku talle konjakit ka ja ütle talle kullake, sellepärast, et see tõmbab kogu sellele seksismile ju ideaalselt fucking vee peale ju, eks? Meile näidatakse nüüd katteplaani Savisaares, kes elab väidetavalt kafkalikus maailmas ning siis viidatakse endiselt toimuvale konspiratsioonile, seda siis lapsevankris naise näol. Ärge suitsetage nii palju. Hoiate raha kokku. Meil on naine, kes kõnib lapsevankriga, kust on väljas 2 antenni, et oleks ikka nagu täiesti selgelt aru saada, et see on mingi fucking spioon. Ja kes see selle dialoogi kirjutas? Ärge suitsetage nii palju. Kust see naine teab, kui palju see mees suitsetab? Kas ta käib tal kogu aeg järel? Kas ta käib nagu seda meest elitamas? Mitte nagu seda hundisilmat või? Ah, kust ta teab, kui palju... Lõputiitrite asemel näidatakse meile veel kirikut, kus süütab küünla mees, kelles me endiselt ei tea mitte sittagi. Ja siis liigume me tagasi hundisilmale, kus Edgar joob endiselt tühjast tassist kohvi. See tass on tühi, eks? See tass, kus Edgar Savisaar kohvi joob, on fucking tühi. Kui ta hoiab tassi sellise nurgal ja on näha, et siin mitte midagi sees ei ole, kui ta põhimõtteliselt sama nurgal joob, on ju ilmselge, et siin ei ole, tal ei juua mitte midagi suhu, eks? Palun pange inimesel, palun pange näitele midagi tassi sisse, et oleks aru saada, et ta joob nagu päriselt, et mingisugune realism peaks ka nagu säilima, on ju täiesti perses. Ma ei saa aru, kuidas saab sellist sitta toota. Kuidas saab Tallinna TV-l olla nii palju raha ja kuidas nad saavad toota sellist? Nad võiksid terve selle asja fucking CGI-ga teha Savisaare sinna sisse, aga selle asemel on tühi tass, keegi jälle kantis raha kusagilt. Edgar saab taaskord aru, et tema tass on tühi ning ta asetab selle oma alustassile. Ja siis ta vaatab kaamerasse. No, see kord meelega. Täpselt see oligi nagu veel puudu, et see osa lõppeks sellega, et kuule, viskame veits House of Cardsi sisse. Et nagu lugupeetud regissöör ära nagu ütles Edgarile, kuule, kui sa oled nagu kohvi ära rüübanud, on ja siis vaata nagu kaamerasse, nagu sa oleksid teadlik nendest inimestest, kes siin vaatavad. Ja vaata nendele inimestele silma.
Nendele inimestele, kes on maksnud selle fucking õudse sarja kinni, palun vaata neile sügavalt silma, et näita, et sa oled teadlik. Vaata nagu eemale ja siis vaata nagu niimoodi kerge muigega kaameras ütle, noh, vitu pead, te maksite selle kõik kinni. See ei ole hea sari. Vähe sellest, et tegu on propaganda teosega, on see lihtsalt halvasti tehtud. Senaarium on halb, režii on halb ja olge mausid, isegi heli töö jätab mõnes kohas ikka sügavalt soovida, rääkimata kesisest näitleja tööst ja rääkimata isegi karakterites, kes on tegelikult kohati täiesti mõtetud, üleliiksed ja jälle halvasti kirjutatud. Miks teha propaganda teos, mis ütleb kohe alguses, et see kõik on välja mõeldis? See esimene episood isegi ei asetanud Savisaar positiivsesse valgusesse, kuna tema vastased kujutatakse saamatut idiootidena. Kallid inimesed, see on halb dramaturgia. See on halb, halb, halb sari. Ega siis rohkem midagi nagu ei olegi. Mina olen Märt ja kohtume järgmine kord.